Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tatou tatalo, matou whaftailo, matou tomai lei vaenga o le afiafi o matou molo lofu mawanga leivi ia e o matou loto mwhamnulu suafa pa ia, le suafa mawalunga loto lau tele o le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Matou whaftailo ne iaso atoa I lau tau singa malau malusianga ia te matou. Ia mata matou walau I lau feel. Hallelujah. Le polo klabe o whafsanga I men matou leia fiafi o le taulanga fiafi. Ngā walo matou whaita ulanga ma le ori rungo lau fio. E le ngata ino matou whaongolongo I lau upa e vivia e o matou loto le le ala le taita inga le anganga pai. Ono le anga le lei le ma whaatostosa li o lau fio I lungo lau whanau. Whamui au penga ta whailangi so as tangata wanga I mai ia whamui e lona loto whamui e so se tasi le li. Ia o whalata I nei tu aso le leise I o matou whaita ulanga whatasi e maua lunga I le vi inga o le atua. Foi vi inga ia te o. Whata waa ia te I matou ona o Yesu. Amene ma amene. Avi ele il nei vaenga o le afi momoli atu lau polo kalame I tono lau ainga I vaitele. Hane whatalofa I so se tasi o mou mai nei polo kalame whatalofa fo I tatou whalawalesi Global Kingdom. Hallelujah. I tono o tahohu ni elele. Ia whatalofa fo I le ainga o le whatotua e le ngata fo I leo whalawalesi fia matele. Ia o lo mwhai ona Fasoa malaunga ia mafia hallelujah tufa manu ia ole atu au tatou ia nei vai tau praise God o tatou sambali ni tatou ai le wata o tatou ai atu iai lungo penga te fa ilangi ia hallelujah nisi meu o faali mai ai ia atole o taimi muli ia e selmana ia tatou tilo pe ia Hallelujah, matatou wawai. Ia le ali. Ina ia le ngale le o le atua. Whamunia fo le ainga mai peresepa I tiperia I e whamunia ngā le atua. Ia o whalawhātulu tātou polo kalame. Hallelujah, mo outou umalawa sung whalawhātonu I e le ngale le o le atua. Sunga ia mai preta. Ia le ali. Eu te I le mo Samuel mo tau pasuma le valu aron fai pasuma lua tasias foi tau le tau mai. Tate mana tu na tu fai stafa soa. Hallelujah na nai fia ngai va aftai la usunga. Aftai foi mole. Mana yo mana bo nga luenga malo nga lue. Ia malo fai o le fai wa nga lue ia family atu le atua. Hallelujah malo tau ina ia. Tupu pea le taleni ma tupu pea o tātou langona wha le nganga tātou te vama ai atua I ata māma na whamrianga I lunga o lana whana. Fumani wai pule sfuma lua. O matau saulo I ata vita. A wāsa I ate ia ioba. A ua te a masaulo. Ua matau saulo I ata vita. A wasa I ate ia Ioba, a ua te a masaulo. Ia le amatanga o tusi lea. Maina te a mailoa ia. Na te a mailoa le nuu wanga e mai le nuu. Il meo tō la wapi ai ia le. Au tau eo maua levan whaatali atu whawhine a. Le mana yo le mele e fai ele o singa fea ngai ngalta mai titile o yo nā tāna matawita. Fai upu e lua, fai mua, wa uma atu ana upu I asaulo. Ona pi I maulea o le loto o yo nā tāna I le loto o tāwita. Wa lofa yo nā tāna I ate ia pei o nā lofa o ia laba I ate. Ia leli. E sele mana I o le tangata ai le atua a. E sele whaingo fia o mea O e fia maua se ala whaingo fia tate fia maua se ala to a fia malie
tate fia maua fa manu yanga ye le ai se mea tate pole o le ale patu mai pe tato fa longo me ye patu mai fa fo patu solo e alana io e alana fefel tangata lai Israel ul te mine ona ele o ia te ia le atua a tangata uma wata pena tangata uma le tangata o le atua they prepare whatever time o le ale taimi e tupu mai e se fa la wata pena tangata uma papena le o langa tama le o tapita papena lo tato o langa e vai le o langa e vai la ia saulo ele ono fole lei saulo o le fasinga o toto lea ona o le fasinga ua vaai i ai ona mata ua whaalongo na talinga ia na tala mana upu ua iloa le lei e saulo e le mawhai o nalu ese le atua maia ma ai le la i titi ai tu atu e whaafeto ai pua ngā na ngā i mai le nuku e ala le tula i mai o koriata e lei popole ai ia tābita te whalo mo i tala so tala ki kele hallelujah la o tupu le matau e le ngata i le o join mai lo nā tali e mo moli lo na loto pen famefe puna e lua hallelujah mo ave saulo ia te ia i le aso le fa pe mai ua pipi i maule loto o Jonatana i le loto Tavita ua lofa Jonatana ia te ia pei ona lofa o ia te ia lava ua osi Jonatana le whenga inga ma Tavita ua lofa ia te ia pei ona lofa o ia lava ia te ia e le ai ma se mea alu ese i le loto o tamai titilea e le ai se mea o whaafatu ulu pe iei se mea o lama pe iei se nganga whape ia ule fia aya ua tilo le tamai titi o se taua mata utia lea ila na maailo na o langa i le lai titi o Tavita o lana tu lai atu e sole olona nga imai ele mafa matalaina ni ana tala mani ana upu le ua tolo na loto ua osi la lafeangaina se watu anai mea ia leo au fai mai ua to ese foi e Jonatana lo na ofutala loa ua osi e Jonatana mfeangaina matavita ua alofa ia te ia pe ona alofa o ia te ia lava ua to ese foi e Jonatana lo na ofutala loa na ia te ia ua foa iatu ia Tavita malona oftino atoa malana pelu malana aufana atoa malona fusi o mea uma ale tu ale atali i ole tu o mea e leo ai ia o mea e whaatangata tau ai o ia ilo o ia ole alo ole tupu aya wai avatu nei mea uma ia Tavita wana ilo le ai mase wha moe ia te pe ana le ai le nei tangata ele au maia se manu malo ile nu ule ngafa malona tamae va ai le nu te le lopo ilo e Jonatana wabe esele atua le nganga ilon tamae o Sofia ele nganga le anga te mi mua le na faali ai Tavita olona nofo le falol tupuna lo i tale ki tara ai ma il tamalo le ma i saulo mo tu atu poi al tu atu el lo me aval o tilo Tavita i tonu le fale o le tupu o se al toto stangata fa fia o stangata fa i pesenga o stangata vivi le atua e to afima rielo na loto le anga e mafuta ma le atua o lona loto le fa fo i le vi inga i le atua ina ia tu maua na family anga malona malosi lunga ia te ia.
felang ia i pese fine a io me ale fa ia fine la to io la to loto ia va bena e tal o al fine. Hallelujah, praise God. Ia ta to mo lo na ba te mine ia fa pena no pese o le ato le kalesia le to walanga e fa manum fa fo ile vi inga le to pe ata to mai lo te mine u tato ia. Ba te mi o le fea ngai ngatu ai le sa wole tala. Wa ala langa fa fine. E atu mailo o le ato le kalesia u fa manu se ile vi inga ile atua. Ora o mea matautia mea sili ese. Wa ba ai ai o tato mata mo tato tilo ia. E pe on tato wa ai ai tutonu o se o tato malo. Ai wena. E to soa i fa pea ma lu ngala lo a esel mana i o tato mantua o tato malo i tato tatalo. Leanga o le malo whaavae i le atua. Ke leilo inisi malo mo a. Te leilo inisi malo. A o le malo ni, the foundation. Hallelujah. O le malo ni. Hallelujah. E a le atua. E i le atua. O vi inga maloto ma wha manu loto uma o tangata uma. I le atua sili esi. Hallelujah. Lea sa me ke whewhea i pia whaiola i ate o e le atua. Ai te ilo tangata uma i au tafa ma kua i whiwhewhea. Kua i pala a aia. Ioi, praise ka. Te ilo whare teimi nao ma ile no watu o pole vai aso pole ana nafi e portal. Ile teimi na whai ile tala al whawhine lea na alu na watu spai e to alua mau ele whawhine lea na whai ele whawhine. Waliu sua vaio mato loto. Pel ngungei. Wa kile ngungei, wa masofa ngungei. Wala ise malosi. Aisea, le anga le nu o le atua, so se mea iai le atua whaatasi ma oe. O oe o le tangata e focus lau sila i le atua, le loto lea. E sila fia e le atua, pe o lana na whapeane ia Samuel, wa o maua ile a inga o yese le tangata e tusa. Ona whai o le mea ute loto ia. Ioe. Na te whaatino ina le mea e whina ngaro. E iei matau. E iei le awa. E iei mi ngao ke loe. Fe uma tangata uma lai taftafa. Te lor whao unga o tāwita. O saul fe kongo le a inga. Te ilo itala e lia pole na whaina wala tu tāwita to ngala wapi. E vakule mea ai. Ele ia la koe kau. O afo ele o santale, ni lo lantale, ni leo mamoe. Na tuu ia ele atua leo le mamoe aisea. Olo na tofinga olo muli mai wa umar whatatia ele atua lana porokalame. Hallelujah. O ia ole leo mamoe o Israel. Hallelujah. Ia lele wala tu tau. Gatu efa mailo na uso. Nalmewa no fa mo lunga malomi mika o lea kala male kala nga kilo o nga fela ma baba ye yo nga maka ilu molonga ilu mole o staulam ka o ka sole ma tu tilo ye fela la ta male olea e tu atu lunga fa maile tu la sambali ya le profeta la sambali le fa masino Samuel no batu akka o ka au sole. So le pe ko vai kau au o Jack Norris so po ko au ano a kaka ko lingi fo ai a pa il popo masua ka eri e fa mai nganga e ba ai tanga tel tino ai ba ai le tua ile nganga Samuel fa ula wa ai ko fa fo ia e fa tumu la fangu le sua uma esa wele ala ngai afa ia lau suau nga esa wa e pala ai ya saulo ale wa e o mai ai I o le o fa ko fa nga nga e pala ai io tatili mana mi tato te pala ai pe tato te loto vai azalo ba te lo sunga peo daki aba I eleli tato yel ni vai ngona fia io ele mana mi esta ngata pala ai mana mi el ngata e tolo na loto Fatino il ngale atu.
Hallelujah, praise God. Ele o le whaalinga o tātou tau mai tu inga belo le tau ma tu inga whanaino le au. Po le atu inga tuli e te tuli ai, po le tu inga tau whaere kamo akili. Akili! Sauar ka malo so nung ai belo le woska malo nga le koa le ngoko le ngaifi. Ele whapea, le loto. O le loto. Ia ele. Ma ai loa la tangata i le loto whaale atua. Kupu whaala, ua fefe. Ua fefe. Ua matau, al tā whai upuna. Ua matau saulo i a tā vita. O ka se kangaka. Ai saule talafa mai ua matau i a tā vita. Ua ungaruenga mau mea e whai. E iai le whaau unga le atua. E iai whaamanu yanga le atua. E iai le leo le atua. Pape na o na sao wha i ai ma fefe ai listangata. Aisea, langa ele ise matau i le atua. Ele aise ana fau vale i le atua. Sao malona poto e whaaliali lona poto whapea sa poto mai fea, poto mai fea, poto mai fea. Hallelujah, ole ale ko inga whelati ko sa iai e sa wai whapenga. Ki ngā sa upenga, ki sa wale kuloa fefe. Amene. O lou sa mali mai le atua, ole matau i le atua. E fefe al tangata le mata. Tanga o le telua o ma le atua. O la ema vai wa ia te oe le atua. O kilo ia. O tilo ia tangata ia Iosefa. Ma ai Potifara. Ma ai le ainga uma o Potifara i whaamanu yanga wa tupu i lo lato whanua. Ma le fale o Potifara. Hallelujah, wa tilo i ai. Ele ngatala ina lele. E tau mawhai me whariki a polo e sawe aki oe a. Io e ui mai whapena ale mea le mata. Wa le ngasa ua le whawhinge kau whailanga ko meso i a Joseph a. Ai langa lai a ile atua le tama. Te ilope ai a te oile atua. Pole alo wawa ai kenge i kua kenge alai. Ko e afe e. Ha e whamanu i ale atua i lo loto. Send mai le mea le nganga le anga. A fo le atua ke au mai le mea kofo ai oi. Le mata upu e valu o tusi a te utele nome. Fo mai e loa ia e mana tua le ala na tō ai sa o whati ngā ina o tōs ma tofo ia te utopo vaila e kofo maka. Tofo apia. E ui mai le atua i oi mea sa tatou soi fua maolai. E ui mai e to e ui po o a mai oe. Po e tama lelei, po e tama whaasasa lampa, po e tama hallelujah matau, po e tama mi ngao. Ioe, tama e te le, tōna mawhauwhau. E whapena na whio maile atu. Sa ili maile atua i ate, po mai sa ou, whati ngā ina o tō, ma tofo. E le ngā kinga ui mai ato e tofo mai lo tātou mārosi. Tofo mai lo tātou whātua. Tofo mai lo tātou sa ili. Sa tofo whea o iai o tō loto whaiunga ngar whaipunga. Tofo whati ngā ina ma tofo whea o tō loto. Ele mea ua o mai a tāvita. Aleluia aya. Tala ma upu sa whai mai lele wai uina a mata mai leo langa o stama o leo langa manu malo. A le woso mai tangata le matau ia vai o le tupu e whalongo i mea uma e lolo i mea o matua matau whalongo man whai upu ua matau saulo i a tāvita wai ni ia le lan mea tupu i a Iran lan mea tupu i malo o lo lato si omia hallelujah lan mea tupu i malo o lo lato si omia ia ioe ia Israel si kama ingo ua so le pe kilo ai le fafanua the small spot and that is Israel from a biggest country bigger country and so many countries that cover and hallelujah no si omia ilato aya matuale e popole a ia Israel. Quale popole ia Israel.
le ai sea langa ole tai matau ile to mea wa tupu o mea la fetala ye tu spaia pauale ya te o ya te tata talo mole nu ole atua tata talo mole afio anga ole atua mai o te faia Yerusalema mo ua fio anga tu mau ile lalo langi nei ya ko lo Yerusalem a ua sili ai oe ina ua faya u fai oe matangata e talia Yesu lo Yerusalema falenganga ole e falongo le to afima le lo falongo le matango fio le atua isea olo ia ile manuia o le atua i totonu ia te itato. Ia le atua. Nei se mea fa popole inai. Tupu le matau, fo maua matau Saulo ia Tabita. Awasa ia te ia, so se taimia e te lua mafuta so stangata. O ai o ai fai fiau. Po le alo ka mai kiki o le a fai o artong tamatau. A fai a Tabita. Smink ka mai kavika. Tau la ia ilau se sila neila i titi au makua fefe le koa o Saulo. E o ia apineru. Fai mea le anga mai tai au. Nare pa wale ora tau mai titi. Hallelujah o la e a nga ia ile tafe ia i o le manuia o le atu o Ionatana. O la e a lofa moni a Tabita e pei o lona lava loto. Fai le la fea ngainga ile toto, osi le fea ngainga ile toto. A lofa mai lo wa inga. El teimi le fa mai Tabita o Ionatana. Ia e loa e umalolo utama so o maoe. Ona so o tua ile ma. Ese le tautala. Tautala ma le manino. Tautala ma le loa. Le fatua tua. E le masalo salo. Fatua tua e le masalo salo yontana panalea. Tele ana i me fo iai e toso e lona tama. Toso e lona tama. Tau mo faya e ave ese Ionatana. Iar fina ngalo fo ileo leo tua wo le teimi o no fali. O Israelu e tu mai ia. Iai. Tu mai ia Tabita. Vi ia le ali. Praise God. Leo tato whaalongo le matautia ma le sisili ese o le atua. O amai oe. O ia ise matau ia te oe. O ise matau ia te ita ua i le atua. Tate mo miel ta ona mata tau i le atua. Lo tato wola mata tau i le atua. Tato dia mo miel tato wola ana i le atua. Me umana whaia Tabita. Ato te tuli mata i le ama male mi ngao. E o oisona mana o e whaaleanga le tangata lea e matua atu ia te ia. Po le tupu le tu lai mai. E uina o whaapale ia ma whaau ia i le whaau unga o ia o le tupu o Israel. Hallelujah. Sa le ngao ia i se mea. E le ia mea le nā tupu ma awala e tu la ia tu ai ma whapea tu whaia Samuelu. Whaia Samuelu po le ala na mena whaia tau. E le ia i se tala. Pau wā lea o le au nanga o lo saunia e le atua le tae ao ma le taimi. Hallelujah. Aina tofo le atua ma whaatinga aina i a Tabita. Tofo po fea o iailo na loto o mea uma na oa i ma Saulo. Na lama mai ai Saulo ele i whaaleanga ina e Tabita. Ai whaingofia i a Tabita na whai fuafuanga moi. Tabita o le poto mai le atua, o le mafau mai le atua, o le loto mai le atua, o ngā ioinga ma le malosi all from God. Ele o whaatinoa i sana fita mani ana au se tele, ai ana ia tilo, ile atua na whapeane ai Samuelu, ua tōwhia oe o le leo ma moe whaima tupu ia Israel. Ia ma tautia pe a tato wa, le kupu a le ia le kupu. O le ata o Yesu Keriso na whanau, ma Yesu Keriso o le tupu aia. So le vai le kaolo solo aku le kupu a. Lale watuli atu le tupu, lale wa o ia i kupito. Lale wanga i mai le tupu e le aia fato ala ngona. E moni e o le tupu o tangata i utai. Ma Yesu ana le mai le langi. Hallelujah, le mwhaitou tau tala mai atea. A olo umalo e le o se malo i lalo nei.
o le malo mai lunga ai maofa mi ia le ali ia ile atua le viinga ia ile atua le whamanu ma le whanetanga o tātou loto ua matau saulo ia tāvita haleluia leo atu la ima Yesu ia angale le maile atua ia te oil nei vaenga le afiafi pa i maile atua whamanu ia le atua ia te oi mea uma i uatu mea uma i le viinga o le atua le tama le atua le alo le atua le anganga pa ia matau le atua te fefe tangata matau le atua yo e solo muli tua ele ise se tau tala mai aisea ia i le matau ia i tangata ia ona o Yesu i le nei afiafi amen amen amen